Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уавӕр, доны куыстуӕтты фарстатӕ, фӕсивӕды бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады аппаратон ӕмбырды, радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Диагноз нӕма вӕры, фӕлӕ ӕнӕниздзинады хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕны. Аразгӕ интеллектӕй пайда кӕнынц медицинӕйы дӕр. Цавӕр ӕххуыс кӕны дохтыртӕн сӕ куысты? Фидӕны дӕсныйад ӕвзарӕн рӕстӕг ӕрхӕццӕ абитуриенттӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ исӕн кампани. Цавӕр ног ахуырыздӕхтытӕ дзы фӕзынд? Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Лутимӕ. Уый кусӕг балцы ис Цӕгат Ирыстоны. Регионы сӕргълӕууӕгимӕ бабӕрӕг кодтой хъазахъхъӕгты хутор. Ис дзы фӕткъуы бӕлӕсты дыргъдон. Фарон дзы ӕрӕмбырд кодтой 35 тоннӕйӕ фылдӕр фӕткъуыйы тыллӕг. Проект сӕххӕст кӕнынӕн бахъуыд 14 миллиард сомӕй фылдӕр. Сарӕзтой дзы 621 куысты бынаты. Инвестицион проект кӕронмӕ ӕххӕстгонд куы рцӕуа, уӕдмӕ фӕнд кӕнынц фӕллойадон бынӕттӕ раттын 730 адӕймагӕн. Оксана Лут ӕмӕ Сергей Меняйло ма ӕрныхас кодтой республикӕйы агропромышленнон къабазы райрӕзтыл дӕр. Фӕнысан кодтой зайӕгойтӕ ӕмӕ фосдарынады куыстӕн, стӕй чысыл агробизнес ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон туризмӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ. Ӕрдзырдтой ма регионы хъӕууонхӕдзарадон фӕзуӕтты райрӕзты программӕтыл дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон активонӕй архайы хъӕуты фӕзуӕтты комплексон райрӕзты паддзахадон программӕйы. Уый руаджы регионы арӕзт цӕуынц ног социалон объекттӕ. Скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, спортивон комплекстӕ. Ацы аз программӕ сӕххӕст кӕнынӕн радих кӕндзысты 740 милуан сомӕй фылдӕр. Ну, у нас Северная Осетия каждый год показывает положительные темпы развития. В прошлом году в Северной Осетии мы собрали чуть меньше 900 тысяч зерновых. В основном, конечно, Северная Осетия – это кукуруза. Очень надеемся и в этом году на такие объемы. Очень нам нужна как с точки зрения кормов, так и с точки зрения экспортной позиции. Развивается у нас, безусловно, животноводство. Развивается, как вы видите, активно сады. Сады тоже закладываются каждый год. Поддержку мы каждый год выделяем. По поручению президента в следующем году выделим ее в большем объеме, посмотрим, как можно это сделать. И, конечно же, мы уверены, Северная Осетия тоже заявится на дополнительную поддержку. При таких инвесторах сможем больше заложить садов для того, чтобы обеспечить показатели продовольственной безопасности по плодам и ягодам раньше, чем к 30 году по указанию президента. Я рассматриваю все направления сельского хозяйства под развитие, которые нам, у нас исторически сложились. Да, и второй момент, которые сегодня имеют новые технологии для развития. Время меняется, технологии меняются, требования времени тоже меняются. Рынок диктует свои условия. Да, у нас есть возможность как выращивать классические, значит, многолетние, в частности, вот Александра Николаевна сказала по кукурузе, да, вот, как фруктовые сады, так и перейти к некоторым другим, другой продукции сельского хозяйства. Для нас, как для маленькой республики, все направления сельского хозяйства, те, которые у нас могут развиваться или прижиться, они для всех важны, потому что это экономика. Абоны ма райсом республикӕйы быдираг районты уыдзӕн ӕнтӕф. Уӕлдӕфы температурӕ схиздзӕн 38 градусмӕ. Алагиры, Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты 12 хъӕуы снысан кодтой зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уавӕр. Уый сбӕрӕг хицауады аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бадомдта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон хайадӕй боныхъӕды уавӕртимӕ баст мадзӕлттӕ сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ сӕ цӕрджытӕм фӕхӕццӕ кӕнын. кӕнын. Ныхас ма цыд доны фарстатыл дӕр. Доны куыстуӕттӕ баиу кӕныны архайд сӕххӕст кодтой 97 проценты онг. Донхӕццӕгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн республикон куыстуатмӕ бахызтысты Горӕтгӕрон районы куыстуӕттӕ. Къуырийы кӕрон, 29 июны республикӕ бӕрӕг кӕндзӕн фӕсивӕды бон. Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады фӕзы арӕзт ӕрцӕудзӕн тематикон мадзӕлттӕ. Горӕтгӕрон районы та сараздзысты Нарты хъӕзтыты фестиваль. Республикӕйы бон сбӕрӕг кӕндзысты иннӕ районты дӕр. Нӕ республикӕйы льготӕтӕ исӕг 507 цӕрӕджы афӕдзы райдианӕй нырмӕ райстой путевкӕтӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ санаторитӕм. Ууыл схардз кодтой 11 милуан соммӕ хӕстӕг. Уыцы адӕм баулӕфыдысты ӕмӕ се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кодтой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ иннӕ регионты. Кӕсӕг-Балхъар, Стъарапол ӕмӕ Краснодары крайтӕ, стӕй Хъырымы. Путевкӕтӕ ӕмӕ лӕвар фӕндаггаг бынатмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕттынц уыцы цӕрджытӕн, кӕцытӕ сӕ социалон лӕггӕдтӕ ӕхцайы фиддонтӕй нӕ баивтой. Санаторитӕм та ӕрвитынц радмӕ гӕсгӕ, кӕсынц, кӕд балӕвӕрдта адӕймаг курдиат, стӕй йӕм цавӕр низ ис, уымӕ. Социалон лӕггӕдтӕ исӕгӕн йӕ бон йӕ рад базонын у социалон фонды республикон хайады сайты. Уый тыххӕй дзы хъӕуы СНИЛС кӕй хонынц, уыцы хицӕн фӕдзӕхстадон номыр бафыссын. Для получения санаторно-курортного лечения Санаторимӕ хи дзӕбӕх кӕнынмӕ ацӕуыны тыххӕй льготӕтӕ исӕг хъуамӕ йӕ дохтырӕй медицинон гӕххӕтт ноль ӕвдай у райса. Стӕй уӕд уыцы гӕххӕттмӕ курдиатимӕ хъӕуы фонды хайадмӕ бахатын, уый ис скӕнӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр. Нейрохызтӕй цы къабӕзты пайда кӕнынц, уыдон парахат кӕнынц. Фӕстаг рӕстӕг аразгӕ интеллектӕй ӕнтыстджынӕй архайынц медицинӕйы. Дохтыры куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ баивдзӕн, фӕлӕ йын зынгӕ фенцондӕр кӕндзӕн диагноз раиртасынӕн. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн, цавӕр хуызы кусы программӕ. Диаметр легочного ствола и грудной аорты. Он отображает все изменения. Есть там дилатация, есть там аневризма аорты. Это все он нам покажет. Ӕппӕт патологон ивддзинӕдты тыххӕй дӕр аразгӕ интеллект фехъусын кӕны цавӕрдӕр хуызамонгӕ. Зӕгъӕм, ӕрвгъуызӕй ӕвдыст цӕуынц рӕуджытӕ хъыгдӕрд цы бынаты сты, уый. Ирд сырхгонд цыппаркъуымон дзурӕг ууыл, ӕмӕ хъыгдӕрд бынат у 6 миллиметрӕй фылдӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахӕм хуызы нейронон хызӕгтӕ иртасынц компьютерон томографийы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕ дохтыр-рентгенологӕн ӕххуыс кӕны йе ргом бӕлвырд бынатмӕ аздахыны. Ӕппӕт ивддзинӕдтӕ, локализаци, йӕ гуырахст ӕмӕ ӕндӕр лыстӕгдзинӕдтӕ аразгӕ интеллект бӕрӕг кӕны рагагъоммӕ суагъӕй. Пациентмӕ рабӕрӕг кодтой пневмония. Уӕрӕсейаг бакуысты руаджы йын ӕвӕстиатӕй снысан кӕндзысты дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ. Это минимум на Ацы программӕйы руаджы нӕ куыст ӕппынкъаддӕр 32 минуты цӕуы тагъддӕр. Вӕййы дзы зӕрдӕхсаинаг бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уый арӕх нӕ вӕййы. Цыдӕриддӕр нын равдисы, уый ӕнӕмӕнг мах, дохтыртӕ, сбӕрӕг кӕнӕм. Фӕлӕ бӕрнондзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, специалисттыл. Технологи диагноз нӕ ӕвӕры. Зондджын системӕ фӕнысан кӕны рагагъоммӕ хуызы патологитӕ. Дохтыр-рентгенолог Хъӕбӕлоты Аленӕ программӕ иртӕстытӕ лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕны. Ӕрмӕст уый фӕстӕ скӕны хатдзӕг. Программӕ кусы автоматикон ӕгъдауӕй. Лаборанты станцӕйы ист къамтӕ ӕрвыст цӕуынц медицинон иртӕстыты центрон архивмӕ. Нейрохыз 5 минуты фӕстӕ бакусы бӕрӕггӕнӕнтыл. Аразгӕ интеллектӕй Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы пайда кӕнын райдыдтой афӕдзы райдиан. Используемое нами программное обеспечение, оно обладает Цы программӕйӕ пайда кӕнӕм, уымӕ ис Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинады къабазмӕ цӕстдарды управленийы ӕвдисӕндар. Йӕ сӕйраг нысан у нӕ бӕстӕйы регионты дохтырты куыст ӕнцондӕр кӕнын. Арӕзт ӕрцыд национ проект ӕнӕниздзинады фӕлгӕты. Сервис иртасы риуыгуыдыры органтӕ. Дарддӕр ацы куыст фӕнд кӕнынц парахат кӕнын. Рентгенологты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм нымӕцон ӕххуыс у хъӕугӕ, уӕлдайдӕр та сӕр иртасынмӕ. Дохтыртӕ ма бӕллынц хъӕлӕсы хуызы чи ӕххуыс кӕны, ахӕм программӕмӕ. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта абитуриенттӕ исыны кампани. Ацы аз ахуыргӕнӕндоны бацӕттӕ кодтой ног программӕтӕ. Фӕзынд дзы 14 ног ахуыры здӕхты алы къабӕзты. Зӕгъӕм, менеджмент туристских дестинаций здӕхт байгом кодтой Санкт-Петербурджы паддзахадон университетимӕ иумӕ. Цы специалисттӕ дзы кусы, уыдон араздзысты лекциты 30%. Фидын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм ахуыры бынӕттӕ ацы здӕхты магистратурӕйы ис 15. Сӕ аргъ 160 000 сомы афӕдзмӕ. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хӕсдзысты ӕндӕр горӕты практикӕ ацӕуыныл дӕр. Санкт-Петербурджы студенттӕ ахуыртӕ цӕудзысты раззагдӕр специалисттӕм. Как правило, Арӕх турфирмӕты егъау фысымуӕтты чи фӕкусы, уыдонӕн сӕрмагонд дӕсныйад нӕ вӕййы. Уыдоны хъӕуы махмӕ ӕрбацӕуын. Ныридӕгӕн чи фӕллой кӕны, ахӕмтӕ. Фӕнды мӕ ахӕм куыстуӕтты разамонджытӕм фӕсидын, цӕмӕй сӕ кусджыты ахуырадыл бацархайой, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у хорз стратегион инвестици. Иу программӕ ма уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, медиакоммуникацийы бындуртӕ. Ацы здӕхты бындурон зонындзинӕдтӕй уӕлдай ма базондзысты пиар-компанитӕ куыд аразын хъӕуы, уый. Сахуыр уыдзысты раст сӕ фидӕны клиенттимӕ ныхас кӕнын. Ахуырмӕ бацӕуынӕн документ дӕр бахӕссӕн ис 12 сахаты онг Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы бӕстыхаймӕ. Уыимӕ ма курдиат бадӕттӕн ис онлайн хуызы паддзахадон лӕггӕдты порталы. Поскольку это направление педагогическое, Педагогон здӕхт кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы ис медиакоммуникациты, филологийы ӕмӕ педагогикӕйы бастдзинад. Ома, мӕнмӕ гӕсгӕ у комплексон ӕмӕ алывӕрсыг программӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ӕрбацӕудзӕн, уыимӕ сӕ хорз специалисттӕ кӕй рауайдзӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ма ӕххуыс кӕны ӕрыгон бинонтӕн дӕр. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон фыццаг хатт снысан кодта бинонты стипендитӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста университеты ректор Огъуаты Алан. Стипенди фидынц боныгон чи ахуыр кӕны, официалон ӕгъдауӕй бинонтӕ чи скодта ӕмӕ сывӕллон кӕмӕн ис, уыцы студенттӕн. Алы ныййарӕг дӕр исы фӕйнӕ 15 000 сомы. Ныридӕгӕн уыцы фадатӕй спайда кодтой фондз адӕймаджы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сын зынгӕ ӕххуыс у. Очень сильно помогло, потому что, как сказать, я здесь снимаю квартиру и живу, и чуть-чуть облегчала мне этот стипендия, и что с каждой стипендии я что-то могу для дочки покупать. Ну, мне кажется, что не только студентам, в принципе, на этапе молодой семьи каждому важна поддержка не только финансовая, наверное. В последние годы Северо-Осетинским госуниверситетом создаются условия для поддержки молодых семей. Йӕ куыст райдыдта сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг. Фӕллой дӕр дзы кӕнынц сабитӕ. 11 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд дзы ӕнтыстджынӕй архайынц. Зонынц ӕй скъӕрын дӕр, стӕй йӕм базилынц. Уӕлӕмхасӕн ахуырады иугонд Юный железнодорожник-ы ис 600 сывӕллонӕй фылдӕр Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй. Фыццӕгӕмӕй ӕвдӕм курсмӕ ахуыр кӕнынц дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ, уыимӕ лӕвар. Архайынц алыхуызон конкурсты, ацӕуынц ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Саразынц ма цымыдисаг экскурситӕ чысыл бӕлццӕттӕн. Сӕ хистӕр ӕмкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм профориентацион куыст тынг пайда у. Дети, они более собраннее, они... Сывӕллӕттӕ сӕ куыстмӕ тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсынц, ӕххӕстӕй кӕнынц лӕмбынӕг. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, уый хуымӕтӕг архайд кӕй нӕу. Поезды машинист дӕр у ӕрыгон лӕппу. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ сӕм ис дисциплинӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц Уациллайы стыр бӕрӕгбоны ӕрвитӕн. Ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу райдыдта авд бон раздӕр. Ӕгас къуыри дӕр нымад у Хуыцаумӕ кувыны рӕстӕгыл. Адӕм фӕдарынц ком дӕр, уӕлдай тынгдӕр фӕбӕрӕг кӕнынц Уациллайы нӕ райдиан ӕмӕ ӕрвитӕн. Хӕдзӕртты фӕкӕнынц ӕртӕдзыхон чъиритӕ, фӕфыцынц бӕгӕны. Йӕ къух кӕмӕн амоны, уыдон бӕрӕгбоныл сӕмбӕлынц кусартимӕ дӕр. Кувӕндӕттӕм адӕм фӕцӕуынц, фӕхӕссынц сӕ кувинӕгтӕ, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ фӕкувынц Хуыцаумӕ ӕмӕ сӕхи фӕдзӕхсынц дзуарыл. Уацилла нымад у хоры, ихы, къӕвдайы, арвнӕрды бардуагыл. Ирон адӕм ӕй фӕхонынц фыдбылызсафӕг ӕмӕ амонддӕттӕг, ӕмӕ дзы уыцы хорздзинӕдтӕ фӕкурынц. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.